Kebun Simatupang ya, arah ke Pasar Rebo atau Kampung Rambutan. Ya, salam jumpa lagi dengan saya Heri Oha. Sekarang saya lepas perjalanan siang ya, biasanya malam kalau vlog. Sekarang ya siangan ya, bisa pulang siang ya, karena udah pekerjaan udah selesai, udah belum selesai sih, tapi udah acara-acara udah banyak yang selesai, karena saya kerja di gereja ya sobat mania, di gereja Kristen Indonesia Kuitang. Dan tadi saya perjalanannya dari Kuitang ya, tapi saya awalnya dari aja dari Kebun Simatupang ini ya. Nah, saya bekerja di gereja Kristen Indonesia Kuitang, Jalan Kuitang Raya nomor 28. Di sana saya sebagai poster ya sobat mania. Poster itu menjaga gereja, kalau mungkin sama ya, cuma beda kalau di masjid atau musola namanya market. Dan di sana kerjanya bersih ya, macam-macam lah, melayani rapat, melayani kebaktian, persiapkan kebaktian, pembersihan ruangan, dan toilet. Nah, seperti cleaning service, gereja, semuanya poster. Dan saya bekerja di DKI kita ini udah 26 tahun juga ya. Saya betah ya, betah. Karena pelayan itu adalah tantangan yang sangat berat ya bagi saya. Tantangan apa? Kita menghadapi banyak orang yang karakternya itu macam-macam. Jadi kalau bekerja sebagai poster atau pelayanan atau pelayan itu bagus untuk membentuk karakter kita ya. Karena di sini kita dituntut untuk sabar, mengasihi, menghargai, menghormati orang, nggak kaya, nggak miskin, yang datang ke gereja adalah sama. Semua jemaat DKI Kuitang, jadi saya nggak perlu pilih-pilih. Jangan sampai pilih-pilih jadi pelayan ya. Jadi pelayan pilih-pilih berarti kita tidak siap menjadi pelayan. Berarti kita hanya kita sama jemaat yang kaya, yang miskin sama aja. Jangan melayani secara istimewa untuk jemaat yang sering mengasih tip ya. Boleh kita prioritaskan, bisa semuanya diprioritaskan. Kita harus bisa memilah-milahkan mana yang perlu diprioritaskan atau mana yang perlu diperlakukan sama ya. Tapi yang jelas dari datang dan kita semua ada sama. Kita punya bantuan adalah sama. Tidak kaya, tidak miskin adalah sama Tuhan. Ya udah pelayan ya, sabar lagi, sabar. Jangan sampai menunjukkan sikap ngeluh, sakit, selalu ceria. Jaya
Mobil senter. Ke garasinya Harapan Jaya tadi. Ini area Pasar Rebo ya teman-teman ya. Wah, aspalnya baru, mantap. Nah, ini masih aspal lama. Rujuk. Simpang Pasar Rebo, over Pasar Rebo.
anak Sankam. Ya oke, lanjut lagi temannya perjalanan dari Jalan Gempol Raya, simpang Jalan Gempol Raya. Kalau ke kiri tadi itu ke Bambu Apus. Cipayung tung tung tung. Masih ramai sore hari, ini pukul 17-an, 16 atau 17-an, lupa lihat jam tadi.
16.44 25 kurang 16 menit ya. Gacuan rame lagi. Jalan Cipayung Raya. Masih di Cipayung. Rame banget. Cipayung rame banget hari ini sore.
Cilangkap ya teman-teman, jalan Cilangkap Raya, Cilangkap, Jakarta Timur. Jakarta CTV. Cilangkap Baru. Jalan Cilangkap Baru, Cilangkap, Jakarta Timur. Simpang 3 Wakilalit, kanan itu Cibubur, Jalan Raya Bogor.
Oke, lanjut lagi dari Jalan Sapi Perah Pondok Ranggon ya. Jalan TPU Pondok Ranggon.